Pambangunan rumah dinas Wali Kota Banjarmasin nang bahigaan lawan bakas kantor gubernur di Jalan Jenderal Sudirman, Banjarmasin Tengah sudah mulai dikerjakan. Pembangunan rumah dinas Wali Kota Banjarmasin dengan desain bercirikan khas rumah Banjar ini, progres penyelesaian pengerjaan konstruksi fisiknya ditargetkan Desember 2023 nanti. Pembangunan rumah dinas Wali Kota Banjarmasin nang bahigaan lawan bekas kantor gubernur di Jalan Jenderal Sudirman, Banjarmasin Tengah sudah mulai dikerjakan. Kepala Dinas PUPR Banjarmasin Suri Sudarmadiah wayah takuni Prima TV tengah hari Kamis 8 Juni 2023 memadahakan pembangunan rumah dinas Wali Kota Banjarmasin dengan desain bercirikan khas rumah Banjar ini mulai dikerjakan sejak awal Juni 2023. Pembangunannya telah masuk dalam proses tahap pemadatan lahan konstruksi. Menurut Suri Sudarmadiah, pembangunan rumah dinas ini bersumber dari APBD Banjarmasin tahun 2023 sebesar 4,7 miliar rupiah wan dikerjakan oleh CV Citra Maida Diva. Progres penyelesaian pengerjaan konstruksi fisik ditargetkan Desember 2023 nanti. Itu sudah sign kontrak, sudah mulai pekerjaan-pekerjaan persiapan kan, kawan-kawan sudah ngelihat semua, termasuk apa prosedur administrasi, misalnya laporan, gitu, segala macam, laporan. Insya Allah berprogres semua. Kapan selesainya? Kapan itu target memang itu Desember ya? Desember untuk konstruksi fisiknya ya. Untuk konstruksi fisiknya. Selesainya di Desember tadi. Oh, oke. Kenapa? Mulai pekerjaan kontrak kemarin hari apa ya? Pokoknya di awal Juni lah, Bu. Minggu kemarin, awal Juni kemarin. Oh, awal Juni. Ya. Oh. Sudah, sudah. Itu sudah. Cuman sekarang masih persiapan pematangan-pematangan lahan. Ya. Oke, siap. Suri Sudarmadiah menyatakan rumah dinas Wali Kota Banjarmasin ini nantinya akan dilengkapi dengan pendopo, ruang rapat mini, wan fasilitas pendukung lainnya, termasuk dermaga nang menghadap ke Sungai Martapura.